untuk melakukan sesuatu aktiviti. Begitu juga anda juga mempunyai keupayaan berfikir paling tinggi. Jadi atas dasar itu aset remaja perlu diurus dengan cara yang baik dan betul. Namun hari ini kita berhadapan dengan pelbagai isu yang melibatkan remaja Islam, pelbagai isu gejala sosial yang tidak sepatutnya berlaku. Dan hari ini kita dapat melihat betapa kita para remaja Islam sekalian, kita begitu ketinggalan dalam pelbagai bidang. Kita gagal untuk menguasai ilmu. Jadi justru itu para remaja yang saya kasihi, marilah pada hari ini kita mengorak langkah untuk kita berubah. Dan pada hari ini isu yang kita nak cuba bawa ialah untuk kita menjadi remaja yang berubah. Jadi remaja yang saya hormati, bagaimana kita nak berubah? Persoalannya siapa yang mampu untuk mengubah diri kita, untuk kita kembali menjadi aset yang hebat sebagaimana remaja dibangunkan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persoalan yang kita nak timbulkan, apakah ini tanggungjawab pemimpin? Apakah ini tanggungjawab guru? Apakah ini tanggungjawab ibu bapa? Apakah ini tanggungjawab orang ramai? Para remaja yang saya hormati, kita kena ingat tidak ada orang lain yang mampu untuk mengubah diri kita. Sesungguhnya kitalah yang mampu mengubah diri kita. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan di dalam firman-Nya, surah Ar-Ra'd ayat 11 yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Para remaja yang dihormati, ini satu statement, satu kenyataan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah keadaan sesuatu kaum sehinggalah mereka mengubah apa yang ada dalam diri mereka. Jadi para remaja sekalian, ini dibuktikan lagi melalui kajian yang dibuat oleh ahli psikologi barat yang mengatakan juga, dia juga turut bersetuju dengan statement ini, bahawa sesungguhnya perubahan manusia hanya datang dari dalam diri manusia itu sendiri. Ini dijelaskan oleh Dr. Martin Ferguson dalam bukunya, dalam tesisnya yang menjelaskan kepada kita bahawa dalam diri setiap manusia, dalam diri remaja ada satu pintu. Sesungguhnya yang buat keputusan untuk membuka pintu adalah diri remaja itu sendiri. Jadi pada hari ini marilah kita sama-sama mengambil peluang untuk kita sama-sama berusaha membuka pintu melalui ketukan-ketukan yang paling baik. Mudah-mudahan dengan ketukan itu kita akan menjadi remaja yang berubah, para remaja sekalian. Para remaja yang saya hormati, bagaimana kita nak berubah? Dan kita dah melihat tadi bahawa perubahan hanya datang daripada dalam diri kita. Dan bagaimana kita nak mencetuskan perubahan yang paling baik? Perubahan yang paling baik, remaja yang paling baik, remaja yang berubah adalah remaja yang berilmu. Dan remaja yang berilmu, yakin dan percayalah para remaja sekalian, anda akan menjadi manusia yang hebat. Anda mampu mengurus kehidupan anda di dunia dan di akhirat. Jadi ini dijelaskan melalui satu kenyataan, satu statement yang diberitahu kepada kita, untuk menjadi orang hebat kita perlu ada ilmu. Dan dijelaskan kepada kita, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Para remaja, kemana-mana pun kita berada, ilmu adalah merupakan asas penting untuk kita mengurus kehidupan. Maksud kenyataan itu tadi, sesiapa yang inginkan dunia, maka dia perlulah ada ilmu. Siapa yang inginkan akhirat, maka dia perlulah ada ilmu. Dan sesiapa yang inginkan kedua-duanya, maka dia perlulah ada ilmu. Jadi ilmu sesuatu yang amat bermakna dalam kehidupan remaja untuk menjadikan kita remaja yang berubah, supaya kita mampu menjadi aset yang penting dalam kemajuan sesebuah negara. Para remaja yang saya hormati, timbul persoalan, apakah kita faham makna ilmu? Apakah makna ilmu yang sebenarnya dalam kehidupan? Keupayaan untuk kita memahami makna ilmu akan menyebabkan kita akan menjadi seorang pengurus ilmu yang baik. Dengan kita memahami ilmu, dengan kita diberikan keupayaan untuk mengurus ilmu, insya-Allah kita akan menjadi remaja yang hebat. Timbul persoalan, apa yang dikatakan ilmu? Ada orang kata ilmu itu pengetahuan, ada orang kata itu mengatakan ilmu itu sesuatu yang dipelajari. Sedangkan hakikatnya ilmu, bila kita faham, kita akan mampu menjadi pengurus ilmu yang baik. Ilmu dalam satu definisi yang mudah, dia merujuk kepada sesuatu yang memberi makna kepada manusia. Jadi sebagai
perkara contoh, bila kita sebut sesuatu perkataan, kita faham perkara itu, maka yakin dan percayalah para remaja sekalian, kita mampu mengurus sesuatu itu dengan baik, berbanding dengan sesuatu yang kita tidak faham makna. Bila kita tidak faham makna, sebutlah bagaimana cara pun, jadikanlah dia suatu ibarat lagu pun, yakin dan percayalah kita tak akan ke mana-mana tanpa kepahaman tentang makna. Jadi ilmu para remaja sesuatu yang memberi makna. Jadi dalam hidup kita diperintahkan untuk menuntut ilmu sebagaimana pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuntutlah ilmu itu dari dalam buayan sehingga ke liang lahat. Dan dalam satu ayat, dalam satu hadis yang lain, Nabi pesan, tuntutlah ilmu itu walau sampai ke negeri China. Jadi jelas, dengan ilmu, dengan tahap penguasaan ilmu yang baik, kita mampu menjadi aset penting kepada kemajuan sesebuah negara. Jadi para remaja yang saya kasihi, dengan kita mendalami ilmu, kita akan menjadi remaja yang berubah. Kesan kepada remaja yang berubah, anda akan menjadi pengurus harta Allah yang baik dan betul. Para remaja yang saya kasihi, kita berupaya untuk berubah. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga membentuk remaja di zamannya menjadi remaja yang berubah. Kita melihat bagaimana hebatnya remaja di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanggup untuk mengambil risiko, seperti mana sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu sepupunya Sayyidina Ali bin Abu Talib, sanggup dalam proses hijrah itu duduk di katil tempat tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan risiko mati. Inilah remaja yang berubah. Jadi kesimpulannya para remaja yang saya hormati, dengan menjadi remaja yang berubah di atas asas ilmu, kita mampu untuk membentuk satu masa depan yang lebih baik. Kita akan mampu menjadi peneraju kepimpinan negara yang akan datang. Jadi remaja yang saya hormati, mudah-mudahan dengan perubahan-perubahan ini kita mampu menjadi penyumbang yang baik dalam pembangunan sesebuah negara. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.